Gak jelas banget. Dadah. Dadah, pripun aja dadah. Dadah. Ya ampun, bingung banget mau bikin video apa. Ini video gak jelas. Ini jam berapa ya? Jam 4:30 sore. Udah selesai semuanya. Udah mandiin Unan, udah makan. Ya, udah makan. Yang belum tuh ngelipat pakaian, tapi ngelipat pakaiannya nanti pas Eman tidur. Ngomong-ngomong tentang ini apa, para ulama yang meninggal, ngeri nggak sih? Ngeri ya. Terus bencana pada datang kayak gitu, ya Allah. Punya anak kecil mati sih kapan saja dan gimana saja, kita juga nggak bakal bisa. Nanti dulu deh, matinya nanti dulu, gitu nggak bakal bisa. Cuma seharian ini aku lagi nggak tahu mikirin itu terus tadi pagi itu ada kabut tebel banget, dikiranya itu turun apa, gunung meletus, abu vulkanik gitu, turun hujan abu. Ya ternyata kayaknya enggak deh, tapi kabutnya tuh tebel banget. Nan ngobrol ya Nan, biar nggak ibu mulu ya Nan ngobrol ke Nan ngobrol apa pripun apa pripun ajari ibu, ajari apa. Hujanan itu batuk pileknya tuh belum sembuh. Menurut buku Jailah, menurut bukunya dokter Meta, kalau batuk pilek emang dokter Meta apa dokter Apin ya, lupa. Saat Nan sakit ya, aku borong bukunya dokter Meta sama dokter Apin. Iya. Terus pokoknya searching demam tuh kayak gimana, batuk pilek kayak gimana. Nah, di buku batuk pilek itu bakal sembuh sendiri, nggak perlu obat, tapi sekitar 3 mingguan, maksimal 3 mingguan. Kalau misalnya 3 minggu nggak sembuh, nanti periksa ke dokter. Nah, kenapa sih batuk pilek itu? Ini info yang baru aku tahu ya, ini harus banget di-share karena aku tuh nggak bisa kalau misalnya ada informasi terus aku diam aja, itu nggak bisa. Kenapa begitu? Karena wanita itu satu hari itu harus ngomong berapa? 20.000 kata ya kalau nggak salah. Nah, kenapa sih batuk pilek itu nggak perlu obat? Karena anak di bawah 2 tahun itu, iya, anak di bawah 2 tahun itu belum bisa meludah, terus belum bisa kayak gitu, belum bisa. Jadi percuma kalau misalnya dikasih pengencer dahak juga nggak bakal bisa kayak gitu. Terus juga bahaya buat ginjal kalau misalnya terlalu banyak obat. Terus ya, obat turun panas itu juga nggak perlu kalau misalnya anaknya nggak rewel. Ini kenapa sih Nan nggak tahu, sore tadi itu ya ampun, kata orang tuh Nan mirip banget aku. Kenapa? Nanti kenapa sih? Ciluk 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 Ciluk. Kalau batuk kalau panas belum
apa anaknya nggak rewel berapapun suhunya itu bahkan sampai 39 derajat, kalau anaknya belum nggak rewel itu nggak usah dikasih obat penurun panas. Kenapa? Kalau misalnya anak rewel baru dikasih obat penurun panas, supaya itu juga bukan menyembuhkan tapi itu apa ya, bukan menyembuhkan tapi itu menyamankan anak supaya anak nyaman. Iya, fotonya siapa itu? Fotonya bapak sama ibu ya. Iya, foto foto foto, cekrek, foto foto foto, cekrek, foto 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 foto. Apa? Nan suaranya itu karena batuk mulu. Kiss bayi pripun kiss bayi. Dadah. Dadah. Abis mandi, bedakannya langsung luntur dong. Ngantuk? Ngantuk? Ngantuk nan ngantuk? Iya ngantuk. Oh, dadah, dadah. Kiss bayi, kiss bayi. Ding ding ding. Ding ding ding. Ding ding ding. Ribut. 1, 2, 3. Ding ding ding. Ding ding ding. Ding ding ding. Ya. Ngobrol nan, yuk ngobrol. Apa? Gak tahu ini nan kenapa rewel. Kenapa? Hah? Kenapa? Cidup. Wah. Cidup. Wah. Cilup. Bah. Malih. Cilup. Bah. Ding. Oke, kayaknya ya ampun video suara ini gaje banget. Paling cuma itu aja soalnya nan hari ini. Ya Allah, butuh tenaga cadangan nih kayaknya. Udah mulai tambah hari tuh tenaganya tuh tambah banyak. Iya dong, aktif ya, normal ya. Dadah, oke, dadah. Dadah, kiss bayi. Muah. Dadah, kiss bayi. Muah. Dadah. Muah. Dadah. Dang. Ya, yuk. Ayo. Dadah. Mau jalan-jalan sore dulu. Ibu sayang. Ditolak. Ibu sayang. Iya, ditolak. Masih batuk. Udah ya. Ternyata nan rewel dari tadi makan itu, ternyata nan ngantuk. Padahal tadi sebelum makan nan udah tidur dulu. Tuh, nan ternyata ngantuk. Tuh. Ya ampun. Kadang tuh ya walaupun walaupun bareng terus 24 jam 7 hari dalam seminggu non-stop, tapi kadang tuh kadang kita tuh nggak tahu pengen nyanan apa. Baru bangun tidur pikiran kita kan nggak nggak mungkin ngantuk lah ya, orang baru bangun tidur ternyata non masih ngantuk. Ada banyak banget bahasa non verbal yang
ternyata aku tuh belum tahu, aku tuh belum mengerti Nana sepenuhnya. Ya ampun, kok jadi sedih ya. Nih tuh nanti tuh. Tapi ya, kadang kalau misalnya aku apa lagi bener nebaknya, kadang suatu hari hari Selasa nih misal, kayaknya hari ini mau pup deh, kadang bener. Ya ampun, ikatan batin seorang ibu sama anaknya tuh kenceng banget, sekenceng itu. Tapi kadang-kadang ya bahasa non verbalnya tuh nggak tahu. Ya ampun, maafin ibu ya tuh kayak apa ya, trial and error, apa sih, kelinci percobaan. Ya ampun, kasar banget ya, kelinci percobaan. Kayak karena anak pertama dan aku belum berpengalaman, pengennya sih semuanya itu ngasih yang terbaik buat anak. Tapi kadang karena ketidaktahuan kita, kadang tuh apa ya, kadang tuh jadi anaknya jadi korban karena kita yang nggak tahu kayak gitu, nggak tahu yang paling bener apa. Dan katanya, kata orang, nggak ada ibu yang sempurna. Semua ibu adalah ibu terbaik untuk anak-anaknya. Dan apalagi tuh, ibu pasti kan menginginkan yang terbaik untuk anaknya. Terus nggak mungkin lah ibu ingin membuat anaknya, menjerumuskan anaknya, itu nggak mungkin. Oh iya, satu lagi, anak itu nggak butuh ibu yang sempurna, tapi anak itu butuh ibu yang bahagia. See you.